Salut à tous, ici c'est le Xav, direction les îles, l'île Sainte-Marguerite derrière. Là on est au milieu de l'eau, je vais vous montrer Cannes. Alors, voilà Cannes et le Palm Beach. Et de l'autre côté, on y va, on va avoir un beau coucher de soleil. Et de l'autre côté, l'île Sainte-Marguerite. Et on y va, tout simplement. Alors là, il est 9h30, je suis au milieu de la baille avec la petite canne à pêche dans l'eau. J'en suis grosso modo au 5e petit poisson. On va voir si ça mord cette nuit. Voilà. La mer est d'huile. Incroyable, regardez. Incroyable. Allez, ciao. Voilà, on va y arriver. Bon, voilà, c'est le Xav. Bon, on est au milieu de la mer. Elle est d'un calme plus que plat. Il est tard. J'entends quelques poissons sauter par-ci, par-là. C'est génial. Génial. On dirait un lac, carrément. Allez, à plus. Ciao.